tujuan Jakarta dipersilakan masuk ke ruang tunggu. Terima kasih. Your attention please, Air Asia passengers on flight number QC613 leaving for Jakarta. Pesawat udara penerbangan Lepas tujuan Surabaya. Silakan ke pesawat udara nomor 3. Gate number 3. Dengan nomor penerbangan JK895 Surabaya. On flight number JK865 Surabaya. Would you please proceed to the waiting room? Thank you. Nomor penerbangan
Nomor penerbangan JT865 tujuan Surabaya dipersilakan masuk ke ruang tunggu. Terima kasih. Your attention please, flight air passengers on flight number Silakan menuju ruang tunggu.
Mohon perhatian para penumpang pesawat udara Indonesia Air Asia dengan nomor